Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus Kiai Anom sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, bân jhughân alladzi akramna Kiai Nur Khosin Romli sè sanget dhân kaulâ to'atèn, bân jhughân dâ' sadhâjâna para kiai laènnèpon sè ta' bisa èsebbhut asmaèpon tong-sèttong. Bapak Kepala Desa beserta staf-stafèpon sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, bân jhughân dâ' sadhâjâna jajaran Jam'iyah Nahdlatul Ulama, baik dari tingkatan Syuriah, Tanfidziyah, Ranting, Bâdâs, Kecamatan Kuripan, sè sanget dhân kaulâ molja'aghi. Bân jhughân salèrana sè molja, Bapak Tuan Rumah, Bapak Sunari, bân Bapak Samari, Samsuri, sakaluarga sè sanget dhân kaulâ molja'aghi. Hadirin wal hadirat, sadhâjâ mustami'in mustami'at. Mator moghâ sadhâjâ ollè rahmat bân syafaat parèng tekka hajhât. Amin, Allahumma. Sebelum mangèrèng, sareng-sareng mojhi sokkor. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatullah wa salamuhu mator moghâ kator dâ' Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, pertama, Pak, Bu, sampèyan ta' ollè suudzon ka kaulâ. Ghellâ' kaulâ ghun dâteng bâdâ sè arasanan, "Duh, nèserra kèna' Kè Abu Nawas ghi' ngodâ kennèng stroke, yâ." Engko' bânnè kennèng stroke, bânnè kennèng stroke, engko' labu. Tang tanang potong, tang bengkong tabhujhek. Ra-ghârâ kaulâ labu mangkèn, ya Allah, ajhâlân ta' patè ngennèng, atèngka ta' patè nyaman. Dhân kaulâ 22 arè neng è attas lèncak, ta' nèng jâgâ sakalè. Manabi jâgâ è lèncak kassa' yembhân, kajeddhing yembhân, akemmè èkèlaè. Bârâmpa adâ' jâ' sè ngèlaè Bu Nyai, bânnè sampèyan. Bâ' ta' langkong. Pa'-ponapa-ponapa è alam dhunnya kènto, non, mon la ècatet sareng Allah Ta'ala, pagghun dâpa'. "La yusibana illa ma kataballahu lana," kecuali orèng sè ta' ècatet. Masè masalah corona nèka, non. Mangkèn rammè TV, TV, corona, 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 sampè' ka corona. Mon sampèyan pagghun ta' èkennènga corona, pagghun lèbât. Èngghi, èngghi? Èngghi, èngghi? Yang mator moghâ tamba abit, tamba tadâ' corona nèka. Amin, Allahumma. Soalnya mangkèn ghi' bâdâ corona, è kassa' ollè pangajiân, kanto ta' ollè pangajiân, bâdâ nga' model nga' nèka. Berarti kan ghi' bâdâ corona, berarti mon ta' ollè pangajiân. Padahal orèng along-polong neng è majelis ilmu, majelis dzikir nèka, non, insyaallah Allah adhâbu. Sanajjân sampèyan nèka tengngedhâ neng è kanto, por niyat ngajhi, la yusyqa jalisuhum, ta' bhâkal èpacalaka' sampèyan ju'-toju' sampèyan neng è majelis dzikir, neng è majelis ilmu, neng è majelis sholawat. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Por niyat ngajhi. Mon tar kanto ro niyat mellè pentol. Laèn polè carètana. Di samping la yusyqa jalisuhum, ghulâ bi' sampèyan qad ghafartu lahum, insyaallah bhâkal ollè pangapora sadhâjâ dâri Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Soalnya ghulâ bi' sampèyan sadhâjâ nèka èteropong sareng Allah. Ma' bisa, Kèyaè? Èngghi. Allah nèka nèngalè napa sè èkalako ghulâ bi' sampèyan, napa sè èghu-ghâghu bân malem nèka bi' sampèyan. Ètèngalè. Wa inna rabbaka labil mirsad. Allah nèka labil mirsad. Napa artèna labil mirsad? Yarsudu kulla amalil ibad. Sadhâjâ amal manossa nèka ècatet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaèkat nèka èutus sareng Allah Ta'ala. "Inna lillahi malaikatan yatufuna fit turuq yaltamisuna ahla dzikri." Èsarè'è orèng sè neng ahli dzikir, èsarè'è orèng sè neng è masjid, èsarè'è orèng sè neng è pangajiân, èsarè'è orèng sè neng è majelis sholawat. Sapaan rè? Ècatet. Meskipun sampèyan nèka nangès, aghârâbâ saèng ma'rèfatta karena bânnya'na dhusa, ècatet. Meskipun sampèyan nangès, sè kalowar bânnè aèng ma'rèfat, jahil. Napa kèya? Kor niyat ngajhi. Mangkèn niyat ngajhi, ghi? Niyat ngajhi, ghi? Innamal a'malu binniyat, segala sesuatunya tergantung niat. Èngghi, èngghi. Bâ ta' langkong, sampèyan jhâ' nèngalè kaulâ. Mon nèngalè kaulâ bisa lopot. Tapè tèngalè napa sè èdhâbuwâghi dân kaulâ èatorraghi dâ' ka ajunan dhâggi'. Mon bâdâ bhendher nèka semata-mata dâri Allah Ta'ala, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo manfaat barokah. Amin, Allahumma. Mon bâdâ salana, ghi berarti kabudhuwân dân kaulâ. Dhâddhi kaulâ mangkèn nèka jhâ' angghep kèyaè, angghep buri najâm. Bâ ta' napa. Saya tidak penting anggapan manusia, tapi yang penting aku dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon karo bi' manossa ta' èangghep, èangghep buri najâm, ta' masalah. Tapè maksodda buri najâm nèka napa? Mon sè kalowar dâri buri najâm, potè bunter, kala', ajhi tellor. Bâdâ manfaatta. Ghi. Tapè mon sè kalowar, padâ potèna tapè, kèng akerrep-lèker, ella jhâ' kala'. Tamanco' jârèya, tamanco'. Apa polè pas sè kalowar celleng lènta, tamanco' ghulâ-ghulâ. Jhâ' kala' jârèya. Èngghi, èngghi. Dâri kèyaè ghellâ', napa sè saè? Mondhut. Bâ ta' langkong, orèng odi' kènto tojjhuna bânnè dhunnya, tarètan. Tapè tojjhuna orèng odi' dâlem dhunnya kènto darul akhirah. Èngghi kènto neng akhèrat. Dhunnya tojjhuna ka akhèrat. Mangkana kaulâ bi' sampèyan nèka èpakon sareng Allah, "Fastabiqul khairat," berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Sampèyan ta' bisa berjuang, ampon, pon. Bâdâ pangajiân noro' entar, noro' mè-rammè. Nèka termasuk berjuang. Èngghi, èngghi. Masenneng atèna orèng nèka ghânjhârân rajâ, Pak. Ongghu. Mon karo ibadah jhâ' dâl-andâllaghi. Polana sampèyan ta' ahli bhâjâng, ahli ibadah, pas dâ'in sampè' celleng, enga' buri soblughân, umpama. Pas kaulâ nèka termasuk orèng sowarghâ, cè' mattowana. Sowarghâna embana rowa. Bâ ghâllu ra ghâllu. Kadhâng-kadhâng bâdâ orèng ahli ibadah, tapè ta' karna Allah. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Tellasan Idul Fitri lambâ' karo. Pasa'an ta' pasa. Atrabi ta' atrabi. Bungkon ècèt. Ngècèt, Ka'? Iyâ, Lè'. Ma' ècèt, Ka'? Tellasan. Encan malaèkat, taè. Yâ, ta' noro' apasa, ta' noro' atabi, bungkon ècèt. Nah, di sholatan Idul Fitri, mangkat dhu'-adhu'. Masya Allah. Masang sarong bâli. Yâ, la kan ta' tao abâjâ. La ibadah-ibadah model ngene kadhâ' ghunana, èngghi, èngghi. Tebas kang-dungkangan. Apa polè sè ibadah bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena orèng sè laèn. Mangkana, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an sholatihim sahun, alladzina hum yura'un." Orang yang lalai di dalam sholatnya, bâlâbâr jhâ' cem-macem, dâ' apa-apa, dâ' ghunana. Dâ' remma sè kèra sampèyan nglakonè urusan dhunnya, tanoro' sampè' akhèrat. Napa polè sampèyan urusan akhèrat, rè dhunnya mèlo' tanoro'. Ngèrèng pakarana Allah Ta'ala. Sè kèra salamet è dhunnya, salamet akhèrat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Neng è dhunnya sè kèra hasanah, neng akhèrat jhughân hasanah. Wa qina adzabannar. Ah, nèka, non. Wa qina adzabannar, sè kèra jhâu dâri apoy naraka. Khusus orèng binè' jârèya, kamantan anyar jârèya. Jhâ' ngal-bângal sè lakè'. Pangartè dhâddhi rèng binè', pangartè dhâddhi rèng lakè'. Sanèka, rè keluarga dhâddhi keluarga barokah, sakinah, tenang, mawaddah warahmah, sepenuh kasih sayang. Betul? Betul? Èbâlânjhâin. Alhamdulillah, mator sè kalangkong, kadhâ' iyâ. Jhâ' dhâng-kadhâng rèng binè' ta' sor bâjâ ta' dinna', padâ bhâi. Èberri'i bâlânjhâ. Dhu, manèng sabâriyâ. La ta' mator kaso'on. Manèng sabâriyâ, èkabelli apa mon ngarèya? Jhâ' sè sabârâng larang, bherrâs ongghâ, mènnya' ongghâ, tellor ongghâ. Kabbhi ongghâ sabârâng larang. Oh. Matan ro' kalèro'an. Bâdâ ta' bâdâ? Dhing malem sè lakè' mènta ta' èberri', pas tèdung napa enggak? Ta' ollè jârèya. Orèng binè' rè terro maso' sowarghâ, lèbât labâng kama bhâi ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, sèttong, solat lèma bâkto. Duwâ', apasa è bulân Ramadan. Tello', to'at ka sè lakè'. Ajâ rèng binè', kèdingngaghi, ti. Sarat orèng binè' maso' sowarghâ ghâmpang. Abhâjâng lèma bâkto, apasa è bulân Ramadan, to'at ka sè lakè', masenneng ka sè lakè'. Dâ' iyâ. Jhâ' dhâng-kadhâng rèng binè' tèdung bi' sè lakè', adhu. Akato'an, lebbhurân pandâ', acalana'an. Kos-kotangan, kos pandâ', kos lanjhâng, kalambhi. Aikettan, ajilbâbân, akodhungan. Ella dhing sè lakè' sè mènta'a kèna'. Padahal sè lakè' la ta' ngaratta'. Mokka' kato' ta' marè, calèker polè. Ajâ sala model nga' jârèya. Terros kadhi napa, Kèyaè, rèng binè' kodhu masenneng rèng lakè' dâlem pangkèng, dâlem kamar, bâ. Mon tèdung bi' rèng lakè', tèdung bi' sè lakè', maksoddhâ, mon bisa asarongan kor jhâ' akatho'. Sè lakè' mènta, "Lè', ko' bhuto ka kakè," langsung nattang ngoca', "Ya, ya, ya." Nyaman ta' nyaman? Iyâ, kèng rèng lakè' iyâ dâ' iyâ kèya, mon ollè rejhekkè jhâ' rep-errepan. Bâgi kabbhi sadhâka jârèya. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Pon, mèreng rèng binè', jhâ' ngal-bângal ka rèng lakè', jhâ' ro-palerowan ka orèng lakè'. Rèpotè dhâddhi wong wèdok, korang bâlânjhâ motonè malèro'. Apa polè sabhârâng larang, korang bâlânjhâ ngajhâk tokaran. Iyâ ta' ollè dâ' iyâ. Tapè laguna, lagu sinden panggung bhâi, Cong. Ya Rasulullah. Ayo, Cong. Allah salamun alaik, ya rafi'as hasani wa daraji. Allah, ya Rasul. Sadhâjâ, sadhâjâ. يا رفيع الشأن والدرج. آفة يا جيرة العالمين. يا أهيل الجود Korang kompak, korang ranyèng, sakalè lagi. والكرم. يا رسول الله، الله سلام عليك. Ayo, sè teras, amonyi. يا رفيع الشأن والدرج. آفة الله. يا جيرة العالمين. الله، الله. يا أهيل الجود والكرم. Rèpotè dhâddhi wong wèdok, korang bâlânjhâ motonè. Apa polè sabhârâng larang, korang bâlânjhâ bângal ngajhâk masjiddhâ pon ta' rang. Sabhâjâng kèng ma' rang. Rang-rang. Èsarè'èn ternyata padâ jhâghungan. Èkèdingngaghi rundingan nyarè tangan. Ma' tao sampèyan ghânèka. Shalawat. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Allah. Ya Fadhal, fadhal, Kiai. Wassalam, ila liqa. Ya Allah. Kiai Haji Nur Husain Romli, parèngè salamet, lanjhâng omor, sehat, sabbhâr, perjuangan di agama Allah. يا أهل الجود والكرم. Rèpotè dhâddhi Pak Lurah. Treble jhâ' nyèng-ranyèng, dong. Mèkkèrno ra'yat kattha, apa polè teppa'en sompek. Orèng bâdâs bânnya' sè ghi' ta' majâr pajhât. Rèpotè dhâddhi kèyaè. Budhâl isu' molèna bengngè. Kadhâng èna' dhâddhi kèyaè. Marè ngajhi engko' pastè disangonè. Kadhâng-kadhâng ya diberkati. Pak Samsuri ojo sampè' lali. Engko' lè' lali Pak Samsuri ta' jhâluk nang Sonari. Ya, saporana sè bânnya'. Ghulâ niat kantun niat ngajhi. Bhunten golek sango, bhunten golek amplop. Kula mriki niat golek dulur. Dhuwit. Dulur, dhuwit. Mau minta diturkup iku. Bânnè dhuwit, dulur. Kula mriki niki niat golek dulur. Bulur, ngono. Tapè mohon maaf. Kaulâ ngghi lè' umpamane mriki niat ono wong golek dhuwit, niat ngajhi, ya haram hukume. Ngghi, ono kiai diundang, umpamane, engko' ngarep-arep dhuwit, umpamane, "Ya wis, aku ta' teko mrono, tapi aku kè'èno dhuwit 2,5 juta, 3 juta, 4 juta," umpama. Ga' ollè, haram. Tapè luwih haram manè sampèyan mon ngonjhâng ghulâ ta' nyangoin. Bukan saya ke sini kan bareng Bu Nyai, bawa mobil sendiri. Kalau tidak disangoni kan aku rugi. Kan nanti pulang saya dimarahi Bu Nyai. Kalau Bu Nyainya marah-marah terus kan saya takutkan pergi. Kalau pergi kan aku susah cari lagi. Ya kalau sama dengan Bu Nyai, kalau tidak sama kan aku rugi dua kali. Kan begitu ya Pak Samsuri? Ya. Aghâjâ', aghâjâ'. Kèng ongghuwân. Sholawat. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Allah, Allah. Ya rafi'a sya'ni wa daraji. Afatan ya jiratal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Mellè sapè, jhâ' nyarè sè celleng. Massè bâ-jhubâ' kor rajâ tandu'en. Mon alakè kakètti, jhâ' nyarè sè ghântheng. Massè bâ-jhubâ' sè pentèng rajâ tabu'en. Tabun, tabun, ghi. Rajâ tawaddu'en, dâi, tabu'en. Entar anyè, ma' nyarè laddhing. Nyarè kabâ', ma' ghâbây talèna paghâr. Mon abinè kakè mèt, jhâ' nyarè sè raddhin. Massè bâ-jhubâ' sè pentèng dâina ghânor. Iyâ, ghâbây bal-balan. Sholawat. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya rafi'a sya'ni wa daraji. Afatan ya, Allah, ya jiratal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Allah. Entar tasè' mangkat ghu-lagghu. Lanjut. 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 Dâ' remma sè irna la kalapa. Ya ghu-lagghu, lagghu, ghu-lagghu. Awan-awan toko kemiti, ana kocèng ko' nompa' dhokar, ghulâ ta' ketton tarètan nang prawan saiki, lè' ana lancèng èrongè mekar. Malah kèdhi. Encan babun ghi' ta' paju binè. Berarti adâ' sè mekar ka babun nèka. Bun. Babun. Bun. Oi, oi, gigin jârèya. Dâlem dâ' ya, Bun. Bun. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Shalawat. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Allah, Allah. Ya rafi'a sya'ni wa daraji. Afatan ya jiratal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon syi'iran kaulâ karo resepèn, ghi. Pertama, rèng binè' dâ' ka rèng lakè', mon èparèngè bâlânjhâ nèng sè konè', Lakar hasèlla rèng lakè' sakonè', jhâ' ro'-palèro'an, ènggi. Sokkorè. Rèng binè' sè saè rèya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâteng, Ka'?" "Iyâ, Lè'." "Yâ, Lè', orèng rejhekkè, engko' ollèna jhuwâl pentol, ghellâ' ta' tadâ' pentol, Lè', ghi' karè saparo. Dhâddhi ollèna bhâthè bi' bhândhân ghi' ta' dâpa'. Iyâ, mon kakè abhâlânjhâ rèya, Lè', kala' sabâgiyân. Kor jhâ' nya'-bânnya' yâ, Lè'. Tako' lagghu ghi' bânnya' kèya." "Ènggi, Ka', mator sakalangkong dhigâl, pasabbhâr, Ka'. Lakar rejhekkè rèya sè ngator Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enjâ' ghulâ dhâddhi rèng binè' ta' kan-nekkana sampèyan, Ka'. Insyaallah odi'na saè, ta' atokaran." Ènggi, ènggi? Ènggi, ènggi? Kadhâng-kadhâng bâdâ rèng binè' kadhung ta' entos. Èberri' bâlânjhâ sakonè'. "Adhu, ma' nèng sakonè'. Jhâ' tao engko' dâ' mon andi' bâlânjhâ ngasè sakonè' ghâni sakonè' engko' ta' lakè kakè lo. Engko' la èpènta Pa' RT, Pa' Polisi, Pa' Kampong engko' ta' endâ'. Bin-abin engko' pèlè kakè dâ' pola tana. Adhu, engko' jhâ' tao dâ' mayu la, pèlè la, pèlè. Engko' èpamolè la, pamolè la. Engko' ta' ètemmo kakè jârèya. Engko' la dina tabu lapar molo, engko' ta' tao ngakan. Apa la dina mau sabar nang ngakan kerupuk bi' jâ-bujâ. Ada tapok rapo jârèya." Bâdâ rèng binè' ngajhâr. Tolè. Yâ rèng lakè' jhâ' arep sakareppa dhibi'. Kadhâng-kadhâng rèng lakè' neng-neng ghighir ka rèng binè'. Rèng binè' rè paya. Bhâjâng sobbhu. Marè bhâjâng sobbhu sa-sassa. Marè sa-sassa ra-kora. Marè akora atana', marè atana' mateppa', marè mateppa' mandi'in ana', marè mandi'in ana' ngaterraghi sakola ana'. Marè ngaterraghi sakola ana' nolongin bapa', bheddhung onè'in ana', istirahat, sore mandi'in ana', ngaterraghi ajhi ana', marè maghrib nyao'in ana', marè isya ngalonèn ana', pol 11 ghi' jâgâin bapa', ternyata èsoro pa'-tompa'. Dah. Paya rèng binè'. Orèng lakè' dhâng-kadhâng kareppa dhibi' malolo. Padâ pangartèyan, ènggi, ènggi. Rèng lakè' bi' rèng binè' harus saling pengertian, insyaallah di dalam rumah tangga akan sakinah, mawaddah, warahmah, tenang, penuh kasih sayang. Insyaallah kalau sudah seperti ini, insyaallah barokah. Amin Allahumma. Jhân tambah abit, tambah saè. Andi' katoronan soleh bân soleha. Aduh, cocok. Ca'èpon Syekh Imam Muhammad Asy-Sya'rawi. Bâdâ rejhekkè nèka pampa'. Rejhekkè sè dârâjhâddhâ palèng mabâ, rejhekkè harta benda. Dhunnya, compo', sapè, pèssè, kalong, ghellâng, jhâ' ghâbângghâ. Wuh, jhâ' rèng dhâng-kadhâng rèng binè' la kadhung katotop atèna. Mellè ghellâng anyar, wuh, nyelok tatangghâna, "Yu, dâ'enna', yu. Yu, ta' alabât, yu. Mayu engko' marè noro' alabât, yu, dâ'enna', yu." Pola andi' ghellâng. Marè tanya'aghi, "Alabât dâ' emma?" "Ka Arsongo." "Kakè bâri' ta' noro', pola andi' antèng anyar." "Enjâ'." Ajiyâ bahaya, ajiyâ sombong, jâ. Sedangkan orèng mon sombong, haram hokom maso' sowarghâ. Naudzu. Orèng sombong rè, aduh, neng attas malolo. Mon aomong dur ngajhendhur nga' kèlap. Bâdâ orèng omong pickup, mongko kabâlâ andi' truk. Bâdâ omong andi' Carry, kabâlâ andi' Panther. Bâdâ orèng andi' Avanza, kabâlâ andi' Fortuner. Aduh, juntèghi, juntèghi, juntèghi. Bungkona bânnè neng è kottha, neng è pèngghirra songay. Tanana ollè ngampong èbherri'in Pa' Tèngghi. Oh, ghâma-ghâghâ mon omong. Enga' nyor la, nyor, nyor. Nyor kan tèngghi malolo. Ta' toman bâdâ bâbâ nyor. Tapè mon bâjâna èdhâbu nyabâna nyor jârèya, bâjâna èpolong, èpakeddhuk bi' malaèkat. Kakè sombong neng attas malolo, èpeddhâng, èpatoron, jendhâr. Marè èpatoron, èangko', marè èangko', enjâ' tè sar-osar. Ngalaghi cadhâng, èsobbhât. Ajiyâ bi' malaèkat rèng sombong èsobbhât, ghu, èsobbhât. Marè èsobbhât, èaterraghi ka pasar, èjhuwâl. Paju, èdhâghâng, ètal-ontallaghi, matoron èjhuwâl tarjhâ. Èbelli bi' Pa' Samsuri. Adâ' langsung ngalaghi cadhâng, ètampong. Sampè' bhittas kabbhi cak-cèthak. Marè bhittas cèthakka marè tampong, adâ', Bu Samsuri, ta' latèn kèya, ngalaghi parot, èparot. Ajiyâ rèng sombong, ghu. Jhâ' bong-sombong. Èparot. Marè parot Bu Samsuri ghi' ta', anu, ghi' ta' tegghel. Ghi' ceremmet. Langsung ngalaghi aèng, èperres. Marè perres ngalaghi dhâghâng. Ngalaghi sa'ang, bâng potè, bâng mèra, bujâ, micin, cabbhi. Ècampor bi' tahu, bi' tempe, bi' lodè. Adâ', èlodè bi' Bu Samsuri. Marè lodè sampè' ngalkal, sanyama enyor jâ' wat-wat. Aduh, aduh. Pa' Samsuri ta' tega ghi, ta' latèn ghi, langsung èkala. Arapa lè' Pa' Wat-wat, anu, lè'. Iyâ, nyor jâ Wat-wat, Ka'. Ghi bâdâ na', yâ? Èkakan bi' Pa' Samsuri. Marè kakan kennyang ghâllu Pa' Samsuri, adâ' buru kabudiyân. Ataè. Adâ' ghâgghâr ka kakos rèng sombong, jâ. Lobâr ta' lobâr? Lobâr ta' lobâr? Nonton dhâddhi jhâ' orèng, jhâ' dhâddhi orèng, jhâ' bongsom. Wuh. Ra-ghârâ èparèngè titipan dhunnya bi' Allah, pas sombong. Polana kellar mellè montor Avanza. Lèbât bâdâ tatangghâna, ta' pè-apè amit kanan, ngebbel kanan, enjâ'. Wuh. Padahal langkong, mon sampèyan nompa' montor anyar, aobântèn atèna sampèyan. Aobântèn. Mon sampèyan sampè' aobâ sampèyan, ngastètè. Buh, mentang dâ' montor, Nmax. Iyâ, kèng dâ' BPKB. Coba ya. Nmax. Mon ta' andi' sepèda, PCX. Kèng ngeblong. STNK kanan tadâ'. Bâdâ pemeriksaan, aduh, gojok saburu. Adâ' biasana PCX sabâ' è teras, adâ' bahkan tebbuwân. Tako' ètemmo polisi. Mon dhunnya rè jhâ' ghâbây dâlândel, jhâ' ghâbây bong-sombongan. Bahaya. Mangkana dhâbuna Imam Syekh Muhammad As-Sa'rawi, derajatnya rezeki yang paling rendah, ta' langkong. Adna darajatir rizki, ta' langkong. Èngghi nèka napa? Èngghi kènto, dhunnya. Sènga'. Derajat sè palèng mabâ, dhunnya. Mon èparèngè soghi bi' Allah, ngèrèng palambâ'. Mon sampèyan lambâ', jhâ' soghi sampèyan. Amin Allahumma. Arapa polana? Polana mon èghâbây sadhâka, ta' langkong saporana sè bânnya'. Nèka bânnè jhân tadâ', bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Jhân tamba, jhân tamba, jhân tamba. Nèka, non. Mon dhunnya ghulâ èkorangè, ghâbây sadhâka, bânnè jhân tadâ', jhân tamba. Amin Allahumma. Jhâ' dhâng-kadhâng masalah nèka, ya Ustad rè, Ustad rè. Ustad ta' kè anom rè. RA, MA, MI nèng èsa. Kan bân bulân bâdâ buku Sa'riyah, ghi. Bâdâ buku urunan karo, ghi. Kan mon bâjâna majâr èparèngaghi kanan, sè rowa èparèngaghi rèng seppona, ghi. Dhâng-kadhâng mon teppa' ka orèng cerrè', sè ollè buku kothak nèkènè, nèka buku Sa'riyah bulânan. Dhâng-kadhâng pas ngoca' sè cerrè'. Urunan polè, urunan polè. Urunan polè, urunan. Majâr polè, majâr. Madrasana tellasan ngecet, ta, mènta sombhângan ka wali santri. Pas ngoca', "Sombhângan polè, sombhângan." Ma' dâ' ambun kè anom, jârèya. Lho, sènga', lho, ngastètè. Sedangkan orèng cerrè' sama dengan orang sombong. Èsebbhut pertama bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Ali, he Ali, bâdâ tello' golongan sè haram maso' sowarghâ." Orèng sombong la jelas haram maso' sowarghâ. Tello' golongan, sapa'an kènto Kanjeng Nabi? Sè pertama èsebbhut bi' Kanjeng Nabi, "Ala kulli bahilin," sabbhân-sabbhân orèng cerrè'. Dhâng-kadhâng orèng cerrè', dâri cerrè' sampè' amonyè briket. Dâri briket sampè' amonyè brukong. Dâri brukongnga sampè' samonyè celleng buri'en, celleng buri'en, celleng bu. Sè rowa nemmo. Dimma? Arè pas nyangona bârâmpa, rogi kok. Ya. Aduh. Kok ghâtel kabbhi kok. Ghulâ ghi' bhuru ghi. Èpapak sareng Ustad Amar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Torè ngèrèng ghulâ. Bhunten, ghulâ ngambâ'â Kèyaè Nur Hosin Romli. Oh, ghi. Mangkat ghulâ dâteng. Nyampe mana, Kiai? Ca'èpon Haji Bram. Sudah nyampe Jembatan Biru, ke laut. Oh, iya, iya, Pak Kiai. Tapi pelan ya, ada pickup muat cabbhi. Oh, ya, Pak Kiai, sabar. Wes. Ghulâ sakè' tana, bengkong sakè', jhâlânna tal-bintal. Dhâddhi mobil ghulâ nga' parao kaè. Tèng bit-abit èembel, tit-titit, èsalèp. Beuh, makè Nur Hosin Romli. Bâdâ bâdâna, dâpa' kadâ', apidato kadâ'. Dah. Taon dâ' ko' lon-laonan, boy, di tembok. Dâpa' dâna ko' ghi' patok. Bengkong nyok-nyok. Pon. Pertama, Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Lanjut. Bu. Ui. Terus. Ngabu nyai kan. Terus, Bu. Terus. Kita mari, tuh. Minta berapa? Tello'. Abu. Kèng mon kèyaè rè kèna bisa moso, lèma' sèttong nè haram. Ongghu. Kènè' orèng, bo, khasiat, ya. Bâghulâ nèka kènè', ra-kèra sakè' tanganè jâgâ, akemmè ngangghuy butol. Mongghuwân, bu nyaè sè maddhâi. "Lè', apa, Ka'? Aku pipis, Dik." "Yang, aku pipis." "Iyâ." Ngala'aghi butol Aqua. Ta' kabuwâ'. Ka' malebbhu, Mas. Bo, korang rajâ lobâng, Lè'. Nyerraghi butol Mizone. Wuh, sè ghurung malebbhu, Mas. Matèna butol Mizone ta' lebbhu. Modi'na, Bu. Ta' bâjângaghi, jhâ' bâjângaghi, ta' ollè dhusa jârèya. Waro bu nyai bhender ta' parcajâ. Tanya'aghi. Dhâddhi butol Mizone rowa èkerra' dâ'. Baru maso'. Wuh. Aduh, entar ka jeddhing, haram. Bu nyai kan ta' toman onèng. Ta' toman onèng ka bârâ' ghulâ ta' onèng. Sing toman ka jeddhing, "Embu, mangkana sakè', Wan." Enga' pentonganna masjid Kè Anom. Orang bisa boleh kecil, oh, tapi barangnya. Kalèr-kalèr. Apaan sè kalèr, Mo? Kalèr-kalèran. Ajâ neng-senneng rèng binè', jâ' lagi, Bu. Rèng binè'. Bânnè karo rajâ tang di', bilang jeng. Lala tok-letok. Rasulullah Muhammad. Assalamualaikum. Aghellâ' ya aghellâ', congo' bâbâ, tako' aghellundur ya. Ya mon ghellundur dhâsa ta' masalah, tako' aghellundur kangko'. Jhân potong kok, macem-macem kayak. La ilaha Muhammad. Apa nyaro potong-potong? Jhâ' toron apa ka bâbâ? Ini nyaman cangkolang, jadi kiai bâdâ bâbâ biasa, terus pom boleh aja. Ta' ghenna rèng dinna'. Ajâriyâ sempakan penjâ' ajâriyâ. Mon ta' sempakan, jhâ' kong jero kongan. La ilaha illallah Muhammad. Assalamualaikum. Rejekkè pertama, rejekkè sè palèng mabâ dârâjhâddhâ, èngghi kènto, rejekkè harta benda. Sè nomer dua, rejekkè kesehatan. Rejekkè kesehatan penting, tarètan. Pasogi'in. Tongguwân. Andi' mobil Alphard, Velfire, Fortuner, Pajero, andi' papa. Montor papa, mobil tingkat. Binè ta' osa papa, sèttong bhâi. Tapè mon kennèng kencing manis, stroke, haram, palan ta' cegghâ. Kabâ apa? Mangkana penting sehat nèka, ngghi. Maka dari itu, pergunakanlah sehatmu sebelum sakitmu. Mon ta' langkong, ghulâ mangkèn nèka. Sakè' nga' mangkèn. Bengkong tabucek. Tanang potong. Kerker. Bânnè karo bengkong kerker. Kabbhi masih kerker kabbhi. Masih bâbân bujâl kerker kèya. Masih la rajâ mon kerker. Ghâbây apa? Ini masih nèkè, kor ghârâ. Dah. Nèka. Bu nyai mangkèn ngono. Aduh, masih raddhin nga' karo, lanjhâng rajâ nga' karo. Aduh, tèli kudi sakalè. Èman ta' èman? Gara-gara apa? Sakè'. Caranya mensyukuri nikmat sehat. Ayo, ghulâ bi' sampèyan nèka asokkor dâ' ka Allah, lakonè ibadah, parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah. Langkong-langkong solat sè lèma' bâkto nèka. Mon bisa berjemaah, mangkat ka masjid. Mon ta' langkong, jhâ' anjing-sanjing sampèyan onèng ghânjhârânna orèng jemaah è masjid, non. Ta' langkong, meskipun sampèyan sakè', teka arangka, berangkat. Lho, nèka, non. Tapè dhong-kadhong orèng kantona, wuh. Ta' ka masjid, Ka'. Lho, kok ghi' ngarè kadâ'. Ngarè ta' rèng loloton bâktona. Ngarè ta' lè-ollè, satengnga tello' ghun molè, langsung rong kaburu, tar ka jeddhing, abhâjângnga dhuhur. Entar dâpa' ka jeddhing, ta' langsung awudu, ta' langsung mandi. Tabun sakè', ataè. Ataè ghi' ta' marè langsung bâdâ adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dâ' ta' nyapo, dâ'. Èngghi, èngghi. Mangkana, kesehatan nèka penting. Mangkana rejekkè sè nomer duwâ', ta' langkong. Rejekkè sè palèng penting adalah sehat. Ta' langkong. Mon orèng sakè', bâh, sakè' kencing manis, ta' ollè ngènom ghulâ. Polè stroke, oh, ta' ollè ngakan dâging, ta' ollè ngakan ko' beddhus. Adâ' pas bân arè kakanè bi' kenthang malolo. Kenthang, wortel, kenthang, wortel. Mon tao termilu. Èngghi, èngghi. Nah, nèka penting. Sè nomer tello', rejekkè sè palèng utama, waladun sholihun, èngghi kènto ana' sè soleh, sè bisa adu'aaghi rèng seppo. Oh, nèka. Kawâjibhânna rèng seppo ka ana' napa? Sèttong, nyamaè ana'na pamapan. Duwâ', belajarin aghâma. Nomer tello', molaè dâpa' ka bâkto nyarèyaghi jhudhu. Mon nyarè jhudhu nèka, jhâ' lè-pèlè. Dhâng-kadhâng polana sè alamar ustad. Ah, bâbun ompamana. Na' kèra pondhughân bâbun. Pas ngoca' sè lamar bâbun. "Duh, lanè' jhâ' lakè bâbun. Ajâ na' kèra pondhughân. Duh, èpakana kètab konèng bi' tasbih malolo, ta, Na'?" Jhâ' karogu' teggun tasbih bi' kètab konèng. Ghulâ tanya mangkèn ka bu-ibu. Lakèna sampèyan lakon apa? Lakon apa? Ngarè'. Mon lakèna sampèyan lako ngarè', bâ' sampèyan ngakan rebbhâ. Berarti mon na' kèra pondhughân, ta' kèra èdhâ'ârin kètab konèng, pagghun èdhâ'ârin nasè'. Ta' langkong saporana na' kèra pondhughân nèka, pon kennengnganna lakar bhendher teppa' pon. Ma' bisa èngghi. Soalla orèng andi' èlmo nèka non ta' langkong, insyaallah andi' akhlak. Dhâbuna Imam Ibnul Qayyim, "Samaratul ilmi al-akhlak." Buwân dari ilmu adalah akhlak. Untuk mencari ilmu, bâdâ pondok pesantren. Dhâddhi santrè, jhâ' ènyè'. Ghulâ santrè jhughân. Ta' tanya'aghi ka Bu Nyai. Bu Nyai nèka ana' tokang beca'. Ghulâ dâri Lomajang ka Sorbhâjâ, ta' nyambi ponapa. Ghun karo asarongan, bi' nyambi senter baterai duwâ'. Ghulâ ghun karo nyambi senter baterai duwâ'. Kèng baterainya Eveready. Bânnè ABC, Eveready. Dhâddhi ghun èpettè' langsung odi'. Loh. Bângku. Tapè, alhamdulillah, mangkèn barokana èlmo dân ghulâ saporana sè bânnya'. Roma ghulâ andi' bânnya'. Mobil duwâ' ghulâ. Umroh marè. Daftar haji tangghâl 2021 berangkat. Mangkèn teppa'na bângon. Binè ghulâ Bu Nyai mangkèn ta' toman ngakan kètab. Sampè' mangkèn Bu Nyai dhâ'ârân apa? Bakso, mi goreng, mi ayam, capcay. Nèka, ta' toman ngakan ko' kerrèng. Bângkuwân mangkèn Bu Nyai jân abit, jân ghântheng, jân kalemmès. Mon tèdung, jhâi lo. Adhu, boceng. Sènga' la ngastètè. Eh, Hamid, binèna jâgâ, Na'. Jhâ' bân-srobân, binèna kakè robân raddhin jâ' neng fotona. Dhâggi' paè èdhâ'ârin dhân-bâdhân. Kakè ngakan ta' ngakan, èberri'in bi' mattowana, ta' èberri'in bi' mattowana. Nèka bânnè urusan, ta' dhusa bi' rèng towa ta' èberri'in dhâ'âr. Nèka pon kawâjibhânna sampèyan. Sènga', jhâ' bubut lembun binèna. Dhâggi' pas bubut lembun. Dhâ'ârin saè-saè, dhâggi' paè dhâ'ârin dun bohong to' bingan marogi. Ah, adâ' bit-abit ngersèt aketto'. Aketto', Lè', yâ dun bohong kalowar kaè. Bahaya. Èngghi, èngghi. Ah, torè. Didik ana' ghulâ dhâddhi ana' soleh bân soleha. Arapa polana? Mon andi' ana' soleh bân soleha nèka, ya Allah, insyaallah mesti dhâddhi orèng pangkat, dhâddhi orèng soghi, pagghun enga' dâ' ka rèng seppo. Èngghi, èngghi. Soalla dhâng-kadhâng ana' mon korang ajhâr nèka, non. Mon bapa' soghi, ana' nèro ngako soghi. Mon bapa' nya' dhunnyana, ana' ngako bânnya' dhunnyana. Èngghi, èngghi. Tapè mon bapa' ta' andi' dhunnya, ana' sè soghi, bapa' bi' embu' ta' bângal ngako soghi. Èngghi, èngghi. Dhâng-kadhâng teppa' ka ana' sè ta' soleh nèka, ya Allah. Teppa' ngakan satè bi' sè binè. Bâdâ bapa'na lèbât. "Lè', lè', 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 lè'. Bâdâ bapa' lèbât. Èrep satèna, èrep satèna, èrep satèna." Ta' ngennes ghulâ bi' sampèyan dhâddhi rèng seppo. Èngghi, èngghi. Mangkana ana' soleh, soleha nèka penting. Rezeki yang paling utama adalah anak soleh dan soleha. Pon ghulâ bi' sampèyan molaè sèdhâ, non, ta' langkong saporana sè bânnya'. Sè bisa nyambung di antarana, èngghi kènto ana' soleh soleha. Sè bisa adu'aaghi ghulâ bi' sampèyan. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Kènga'è, ghulâ bi' sampèyan ta' abit neng dhunnya nèka. Ta' abit, yâ. Mangkèn sampèyan omor sanapa, Pak? Omor berapa? 60. Mon nèro Kanjeng Nabi korang 3 taon sampèyan. Kanjeng Nabi 63 sèdhâna. Bâ ta' langkong saporana sè bânnya'. Bhunten, bânnè ghulâ du'aaghi sampèyan dhuli matè, bhunten. Mon nèro Kanjeng Nabi 63, korang 3 taon, èngghi, èngghi. Insyaallah bi' ghulâ matèyan kaadâ' sampèyan. Bâjâ nyala'aghi ghulâ, salan sampèyan lahèr kaadâ'. Ayo. Bâghâllu. Bâghâllu. Du'aaghi mandhâr lanjhâng omor sampèyan. Ghi ghulâ jhughân lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Omor sè manfaat, omor sè barokah. Amin, Allahumma. Sapa sè ta' matè? Sakejjhâ' aghi'. Sakejjhâ' aghi'. Arè sako roko'an, è budina ustad nèka. Omor sanapa sampèyan? Hah? 70? Berarti mon 70 ollè bonus 7 taon sampèyan. Kèng jhâ' man-manyaman, para' la, para' gitu, para'. Mbah. Dâ-tandhâna napa? Mon la temmo jhâ' para', obu' lepo. Ghighi bilân bhuto mangkèn ompong. Kolè' bilân tanyang mangkèn kè. Ongguwan. Mon ghulâ kan ghi' bâk tanyèng, obu kan ghi' celleng, ghi' abit kok. Ghellâ' rè ghellâ'. Eh, pangomoman, obuna sè potè, para' la, para', para'. Ngastètè, ngastètè, ngghi, ngghi. Kèng dâremma sè kèra ghulâ bi' sampèyan nyambi iman, berislam, alias husnul khotimah. Mangkana sampè' neng khotbah karo serrèng, yâ. Ngghi. Jhâ' sampè' ghulâ bi' sampèyan matè tidak dengan keadaan Islam. Ngghi, ngghi. Matè kabbhi, sè ghântheng matè, sè raddhin, sè lempo, sè koros, sè molos, sakèr-kèr, kiyaèna. Sakodhungan celleng, mèra, biru. Cè' rajingnga kiyaèna matè. Burung kakè kalamat kola, burung. Mon andi' ana' lakè' ko'. Ghânthengan bi' ustad. Ghântheng lajâng rajâ tèngghi, bâdâ è pondhuk mangkèn. Omor 19 taon, ta' ghellem palèman, neng pondhuk malolo. Wuh, bagus arèya. Ta' kèra pakanè pondhuk to, Bin. Mon amanto ghulâ, insyaallah rawon. Rawon, nè. Soto. Ah, ngoca' matè polè, toron ko'. Ko' rè pendhet rè ko' sapa. Sajhâm lebbi ko' rè. Ulangin polè. Sama Pak Samsuri. Lanjut, Pak Samsuri. Pak Samsuri, lanjut. Tambahin, tambahin. Agak aja, agak aja. Agak aja. Agak aja. Ambawang. Enggak, tidak tambah wi, ambawang. Orèng kota matè, orèng dhisa luar negeri. Oke, Bu Nawan. Haram, bâk ressem, yâ, haram bâk ressem. Arè sakodhungan potè adâ' arè sabbhâr. Sè tènè kalambhi biru, jâ. Jhâ' tolè, jâ, jhâ' tolè. Ajâ cocok ro bhunten tang manto, jâ. Ko' jhâ' nyarè manto, jâ. Tang ana' omor 19 taon, mangkèn ghi' bâdâ pondhuk. Nah, mon adaftar dhâddhi tang manto, maju. Langsung mas kawin umroh. Ah, gagah, yâ. Hei, è kodhungan potè. Hei. Allahumma sholli ala Muhammad. Ulangin, mon kiyaè rè sèdhâ, mènè matè, Kèbu Nawas. Nasib. Sampè' tello kalè. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Ah, pon, sè rejekkè sè nomer 4, èngghi kènto. Napa kiyaè? Ta' langkong. Kasampornaan rejekkè sè otama èngghi kènto ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Odi' è alam dhunnya ollè ridho dâri Allah Ta'ala, insyaallah nyaman odi'. È alam kobhur ollè ridho bân rahmat dâri Allah, nyaman è alam kobhur. Neng akhèrat orèng ollè ridho bân ollè rahmat dâri Allah, pastè pon maso' sowarghâ. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sèrè kènto, orèng sè betul-betul takwa dâ' ka Allah. Betul-betul ta' mèkkèrè urusan dhunnya malolo, tapè sè èpèkkèr akhèrat, akhèrat bân akhèrat. Ta' osa sampè' nyakè'è atèna orèng laèn, nyakè'è abâ'na dhibi', nyakè'è kèbân bhâi ta' bângal. Karna apa? Sè ètèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka orèng model nga' nèka sè bhâkal ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalèkana nasè', nalèkana sakaratul maut, ta' langkong, ta' osa telkènè kopèng, kalowar kalimat thayyibah, "La ilaha Muhammadur Rasul." Arapa polana? Karna atèna salalu bâdâ Allah, karna atèna salalu wusul dâ' ka Allah, karna atèna salalu nyambhung dâ' ka Allah, karna atèna salalu enga' dâ' ka Allah. Ta' osa telkènè kopèng, kalowar dhibi' la ilaha. Lamon kalowar dhibi' la ilaha illallah, dakhalal jannah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qala akhirul kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Maso' sowarghâ. Ngastètè. Kèng ghulâ bi' sampèyan mon panana ètelkènè kopèngnga, "La ilaha illallah," pakro nga'-nganga'an. "La ilaha illallah." Di-budina karo sè ngolpa jilât. Nyo'-nyo' ta' nyo'-nyo'? Naudzu. Naudzu. Moso kèyaè odi' alam dhunnya rèng alako adzikkèr, alako asolat, alako istighosah, alako. Sakalè-kalè hiburan, kèyaè, yâ ta' apa-apa hiburan, ta' apa-apa, tan. Nyetel lagu, set kaset, kasa, wor selawat, ta' apa-apa. Ter-keteran obi manis, jâng-lajângan dâunna nangka, dâunna nangka, kèr-pèkkèran sambi nangès. Jâng-bâjângan sangghu intika. Shalatullah salamullah. Bâdâ emma la kana'. Engko' awat towa rè, insyaallah, rupaya-rupaya. Ulangè. Terke, ayo, Bun. Asorban, kan, ta' ghenna. Ayo, ter-keteran, obi manis, sampèyan vokal, ah. Ter-keteran, obi manis, jâng-lajângan dauna, nangka dauna, nangka kèr-pèkkèran sambi nangis, jâng-bâjângan sangghu intika. Shalatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Shalatullah salamullah. Nyarè hiburan, ta' apa-apa, ya. Yasin Habibillah. Sing kangen bicek, kon. Shalatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Masalah. Mantap, lanjut. Oh, engko' nyok-nyok, ya. Engko' manjheng rè bânnè kèng dâ' berteng ko' bengkong ko'. Ghulâ toju' abit ta' kowat, manjheng abit ta' kowat. Ta' langkong. Dhâddhi ghulâ kowat tang-ghântangan malolo. Oh, toju' polè ghi. Oh, nah, nèka mon bit-abit ghulâ. Iyâ. Metto nangkona. Mon sakali-kali mon nyettel kèjhungan, ghi, ta' apa-apa karo nyettel. Mon nyo'on jhârân kènca', ta' ollè. Karo nyettel kèjhungan ollè, mang-tèmangan ollè, nyettel ta' apa-apa jhârân. Ta' apa-apa ollè karo nyettel. Kor ta' ngettella orèng sè aju-liyu, ro. Mon ngettella orèng sè aju-liyu, ro, haram hokomma. Mon jhâ' rèng nyèng aurat rèng laèn kan haram hokomma. Èngghi, èngghi. Apa polè pas rèng binè', pas karo akato'an pandâ' sabâri. Ta' lebbârân karo asatokingan. Akato'an pas akang-dukang. Iyâ ta' ollè. Ayo, Lè, ayo, Lè. Aorjek, nè, aorjek. Goyang, Mama. Aoleng, Mama. Iyâ, mon karo ngèdingngaghi nyettel mang-tèmangan ollè. Ol. Mrindingngaghi kèng palotan lèma. Tel kabilâ kèng pènang palotan. Kèdingngaghi tarètan kaulâ sè bânnya'. Panèka kaulâ kèng nèma ana' komana. Dhun dhâli malè katopang palotan. Tampar sè padâ kèng nongko è attas ghentèng. Maso' paèko. Duka'i malè sanyama bâbân kamantan. Soro kaadâ' kèng soro dhuli la nyombè. Ngala' bârkong kèng è attas parè. Ngala' kèssè kèng ma' bâdâi butos. Mator sakalangkong kaulâ dâ' ka Pa' Samsuri. Sampèyan nyombè kèng nèka robâna pèssèna satos. Dhun dhâli madhi-todhi palotan. Ah, rèya leppet-leppet, sèket-sèket. Lanjut. Lanjut. Tokang hadron ngoca' man gila kok marè nèko. Minta ya. Sè nyompèng nèng duwâ' ghi. Palotanè pènang kèng ngala' arebbhâ mangghu. Ngala' konyè' kèng dâunna ma' nèng salambâr. Kamantanè tèma pentas. Saongghuna niyat ana' kamantan. Saètompa' kèng nèko, jhârâna Kè Abu Nawas, biru kèng duwâ'ân. Gutos, gutos. Lanjut terus. Na'-ghânna' sapolo kan lumayan. Op, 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 op. Bit-abit padâ ghilâ bi' kakè, Bun. Aduh, tokang terbang mèlo, dengan haram mèlo. Sè mèra apa sè biru? Hah? Bo pènter lagi ya, kakè. Sè biru tello'an nèko, Mbak. Sè mèra apa sè biru? Sè mèra apa sè biru? Sè biru? Sè biru tello'. Berarti ru-biru berarti ya? Mon sè biru tok, sèttong berarti. Mon ru-biru, tello' berarti. Sè mèra apa sè biru? Èngghi, èngghi. Memang di dunia ini kita butuh hiburan. Butuh hiburan. Tidak ada masalah sebetulnya. Budaya kita lestarikan, tapi jangan sampai maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, èngghi. Nyetel kasè lalu druken najar umpamana. La apa-apa. Para rawuh, monggo pinarak kagem nglepataken budaya kita. Seni budaya ludruk. Ajâ acaroka, Cong, acaroka, Cong. Tabbhuna ma' jân ta' entos. Mènta ru-biru bâ tabbhu ta' entos. Orèng ngèjhunga jârèya tabbhuwân carokan. Sallallahu Muhammad. Matalangkong, kèng ko' matoro' dâ' ka Hamid, mon dhi' ana' sampèyan, mon molèn ghi' kènè', jhâ' kèjhungè, jhâ' na', maca'aghi sholawat. Èngghi, èngghi. Maca'aghi sholawat, mangkana ta' langkong. Mon dhi' ana' kècong Hamid, ghun laèr, cower. Kopèng sè kangan adânin, kopèng sè kacèr komatèn. Rèkennal langsung pertama dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèkennal dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngembhân ana', jhâ' dhân-bâdhân. Dhâggi' pas nanya ngembhân ana', pas nanya kèjhungè lir-salir, ta' ollè. Lir-salir, lir-salir, alir alèngkung. Tampor kèlap lè' ta' matèya, nompa' jhârân ma' labu napa. Mon ta' pèlak lè' ghulâ ta' alakèya, panas bhârâng ta' kellar mellè kotang. Rosak ta' rosak? Dhing tèdhungnga polè, jhâ' ko'-tako'è. Rè napa? Rè kennal bi' Kanjeng Nabi, dhing la rajâ rè amèmpè katemmo bi' Kanjeng Nabi. Rèng dhâng-kadhâng rèng-orèng nyanan ghi' ta' tèdhung, pas ko'-tako'è. Ghi' ta' katemmo bi' Kanjeng Nabi, katemmo bi' bâu. Lè', apa, Ka'? Ana' ghi' ta' tèdhung? Enjâ', Ka'. Sambi ka kamar la, èko'-tako'na bi' ko', rè dhuli tèdhung. Oh. Oh. Bit-abit ana' tako' bânnè tèdhung, meddhem. Tèdhung, Lè', tèdhung la, Ka'. Kode saya, oke. Nah. Adâ', bapa' langsung main pang-tapangan bi' emma'. Pahanan ngèdhing. "Ma', Ma'." "Apa, Cong? Tenang, Cong, Cong." "Bâdâ aong." "È dimma, Cong?" "Oh, ajiyâ attas emma' jâ dâ aong." "Iyâ ta, Cong?" "Iyâ." "Aongnga enga' tang bapa'." Adâ' ana' dhing la rajâ bânnè amèmpè katemmo bi' Kanjeng Nabi, tapè amèmpè katemmo bi' aong. Ngèrèng. Bilâ bi' sampèyan ngatorraghi nèka, non. Sakonè' ta' ghi. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo manfaat barokah. Pacinta dâ' Ghustè Allah, pacinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Allah. Arapa polana? Allah nèka ta' nèngalè potongan dhân kaulâ ajunan, Allah ta' nèngalè dhunnya dhân kaulâ ajunan, walakin, akan tetapi, yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, qulubikum, atè dhân kaulâ ajunan, wa a'malikum, bân amal ibadah dhân kaulâ ajunan. Èngghi, èngghi. Buktè nyata, orèng mon matè, adâ' sè nyambi roma. Orèng mon matè, adâ' sè nyambi trek. Sobung. Sè ètengalè atèna bân amal ibadana. Èngghi, èngghi. Mangkana Allah afirman è dâlem Al-Qur'an, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè molja mongghu Ghustè Allah èngghi kènto orèng sè takwa dâ' ka Ghustè Allah. Ta' kamantan anyar, ta' kamantan laju, ayo padâddhi orèng takwa dâ' Allah, rè salamet rejekkèna, rè salamet kalowargana, rè salamet dhunnyana, rè salamet akhèratta. Amin Allahumma amin ya rabbal. Ayo, Cong, engko' minta request lagu Sluku, anu, Iyun Iyun, Cong. Iyun Iyun. Iyun Iyun, iyun bâdân, sèng diiyun sosaè ati. Bâdân jhijhi manawa matè, wonten dhunnya kathàè dhusa. Adhi, ro, ta' tao? Ta' apal? Ya totop malah. Èngghi, èngghi. Nah, nèka, pèkkèr kaulâ bi' sampèyan nèka bâdân jhijhi diiyun-iyun, ditimbang-timbang, kèr-pèkkèr. Nah, mon kaulâ bi' sampèyan matè kakèyan dhusa, aduh, naudzubillah, mangkana dhuli maca istighfar, mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah. Sakènto pamator dân kaulâ, korang lebbi ta' langkong kaulâ nyo'on sapora. Mon sampèyan korang, mon bi' kaulâ, ngonjhâng dhibi' jhâ' ngampong malolo. Kè mon terro asalam Nabi Umminya, dântè' jhâ' dâri palèman kadâ'. Ngèrèng maos Fatihah, bân du'aaghi kamantan sè duwâ', bân kaluwargana Pak Samsuri, bân ajunan sadhâjâ sè hadir malem mangkèn kènto parèng salamet sareng Allah Ta'ala fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Karim, ya mujibas sa'ilin wal maqbulin, ya sami'ad du'a, ya basiru, ya nadiru, ya badi, ya lamudina hajatana wa islana amrana innaka ala kulli syai'in qadir. Ahamin saqakin halain yasin. Allahumma inna nas'aluka bi alifi uluhiyatika ya Allah, wa bi haibatika ya Hadi, wa bi mimika ya Malik, wa bi sini salamatika ya Salam, wa bi kafi kudratika ya Qadir, wa bi kafi karamika ya Karim, wa bi hailmika ya Halim, wa bi lami lutfika ya Latif, wa bi aini ilmika ya Alim, wa bi yamnika ya Mani, wa bi sadi ya Sabur, atasrah lana sudurana, wa tuyassir lana rizkina, wa takfiyana man arada bisu'in ila min ahli keluarganipun Bapak Samsuri sadhâjâ, lan kamanten anyar kakalè sadhâjâ, lan sadhâjâ hadirin wal hadirat, fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Bân na' poto dân kaulâ ajunan sampè' pèttong toron, mandhâr moghâ èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ sadhâjâ ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr Hamid bân keluargana sè anyar dhâddhi keluarga sè barokah, sè tamba abit tamba bhâghus. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bân mandhâr moghâ dân kaulâ ajunan sadhâjâ andi' pangkat derajat husnul khatimah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mandhâr moghâ dân kaulâ ajunan sadhâjâ, potra-potrèna, sampè' pèttong toron, na' poto dân kaulâ ajunan sadhâjâ, juragan Pak Samsuri sadhâjâ, dhâddhi ana' sè solihin was solihat, sampè' pèttong toron. Amin, Allahumma amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri wa asraril Fatihah. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafurun. Ngèrèng èyatorè ghubâr dhâri dân kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.